Sarap yan. Nakakain niya. Sarap yan, Kikyam. Sarap yan, nak. Yay! Yummy, yummy. Kalat-kalat ka na dyan. Ayan, yan. Yum, yum. Yum, yum. Yummy. Yummy. O, pumunta na sa baba mo yung pagkain. Sus. Ma. Yum, yum, yum. Yum, yum. Sarap yan? Sus, yehey. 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 Eh, nalaglag ulit. Ang kalat na nahigaan natin, anak. Laglagan mo na ng kikiam.